cit meudoa keu lôn. Jadi bahasanya menangis mereka. Kenapa? Senang sekali, terharu ketika tempat tersebut, maka air mata itu keluar gara duka cita, menangis wajar, dan karena senang sekali itu juga akan berlinang air mata. Maka kheun Abu Laits As-Samarqandi beuna kiban bahwa tiada mengapa menangis itu dengan tiada mengangkatkan suara. Maka bahwa sabar daripada menangis itu terlebih afdal, karena firman Allah Subhanahu wa Taala, "Innama yuwaffas sabiruna ujrahum bighairi hisab." Hanya sesungguhnya adalah dianugerahi pahala akan orang yang sabirun, ureuëng-ureuëng yang sabar itu dengan tiada, bighairi hisab, tiada kira-kira banyaknya. Orang yang sabar di atas meratapi bék murah raya su, bék klik-klik teungku, adalah pahala hana soe tudong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sidang jamaah dimuliakan Allah, musibah itu adalah daripada Allah. Hak Allah geujok bala, hak geutanyoe kasabar. Hak Allah geujok rezeki, hak geutanyoe syukur. Hak Allah geutanyoe geuteurimong taubat, hak geutanyoe talakée amphon, talakée teurimong taubat bak Allah. Talakée mohon bak Allah. Hak Allah geuteurimong taubat geutanyoe, geuteurimong peungampunan tanyoe, hak tanyoe na talakée bak Allah. Nah, kan? Dan riwayat daripada Nabi alaihi salam, bahwasanya sabda Nabi, bermula perempuan yang meratapi. Barang sigasoe ureuëng inong nyang mo mengangkatkan suara, dan mereka yang keliling daripada orang yang menuntut mendengar. Ngeuleumo keubiet, ya kan? Lôn ulang, daripada Nabi alaihi salam wasallam, bahwasanya bersabda ia, geukheun Rasulullah, barang siapa perempuan yang meratapi, nyoe umpama sidroe ureuëng inong jimo bak ureuëng meuninggai, kemudian ada geumo mengangkatkan suara, dan mereka yang keliling, ureuëng duek-duek inoe, ureuëng nyang keliling-keliling daripadanya, mendengar suara ureuëng inong mo nyoe. Ya kan? Ha, mendengar nyang bunoe nyan, menuntut mendengar akan atasnya mereka. Maka kiban laknat Allah dan segala malaikat dan segala manusia sekaliannya. Nyoe keunong laknat Allah. Tanyoe-tanyoe imbas musibah. Kiban kita mau bahagia? Tanpa ureuëng nyan. Hana mungkin. Kiban saudara? Gaib. Bék kamoe ni, jangan menangis lagi, menangis. Yang meninggal itu lôn urusan droe lé. Anak tu bukan yang lôn tu. Mungkin orang. Mungkin gua. Kan. Meunyoe ateueh droe, ateueh droe musibah. Maksud kamoe, peugah bék neumo, kamoe musibah. Apa musibah? Laknat Allah, murka Allah juga mengalir kepada kami. Jangan menangis. Engkau diamlah. Ha. Maka uroe nyoe geuuji lé Allah dan ridho. Mungkin tengok kamoe. Ha, maka bahwa sungguhnya adalah diam. Hai, bu, hai, diam dulu. Tarik pilot, ya Allah. Ha. Nyan jalan terakhir. Dengan kehadiran kita untuk menenangkan beliau tidak sanggup, ini tidak leh. Nanti ada hana meutuléh ka, ya, man. Ha, nyoe kepada kamu. Ya kan? Lôn ulang kembali. Daripada Nabi alaihi salam, bahwasanya bersabda ia Nabi, bermula perempuan yang meratapi mengangkatkan suaranya dan mereka yang keliling daripadanya, orang-orang tersebut menuntut mendengar, menuntut dengoe akan atas mereka laknat Allah dan segala malaikat dan segala manusia sekaliannya. Dan kata orang, tatkala mati Sayyidina Hasan bin Ali, berhenti istrinya atas kuburnya setahun. Maka tatkala adalah pada kepala, ya kan, tahun itu, yang kedua, ka trok bak uroe thon yang kedua, ya kan, diangkatkan akan taubat, ya kan, akan tabut itu, maka mendengarlah mereka akan suara daripada pihak kubur. Adakah kamu dapatkan akan orang yang ketiadaan oleh kamu dan mendengar oleh mereka akan suara daripada pihak yang lain pula? Tetapi jahat kamu, maka berpalinglah kamu. Niat itu. Meninggai adalah Sayyidina Hasan bin Ali. Inong gobnyan geujak mu bak kubur. Trok ureueng nyan, watèe neumo nyan ureueng lam até nyoe, nyoe beudôh até nyoe. Nyan. Nyang don bunoe klik-klik nyang na ureueng nyan nyang beudôh ngon keuadaan, dak hana di watèe na mui beudôh ngon. Tukang nyang beudôh tadi. Keupeue namo? Jauh, jauh. Ha, pulang, pulang. Maka berpalinglah. Demi itu. Intinya apa? Walaupun adalah cucu, itu kan cucu baginda Nabi bahasa, ya kan? Bahwa sesungguhnya dalam keadaan menangis itu wajar, tapi jangan meratapi. Maka ketika nyoe mu raya su nyan cit geularang lé Allah. Cit brat geularang. Ha, hana geubi. Teupakon geutanyoe adalah seolah-olah tidak menerima atas takdir dan ketentuan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kira-kira trok geutanyoe ék jeuet tapeuiem gob hana? Ha. Nyoe han jeuet, tanyoe-tanyoe pih trok jeuet tanyoe. Ha, kan? Kiban, na pertanyaan berubah, ya? Kiban. Makanan. Berkaitan dengan habis rezeki, berarti habis rezeki dari segi makanan, makanya kita habis ini. Jadi, dunia jadi Allah ditanggung rezeki, maka na kita jadi kelaparan. Itu sebab ini. Okey. Allah menanggung rezeki. Kok na kelaparan? Yang pajoh nyan itu adalah harta. Contoh, sidroe ureueng han leupah lé makanan. Koma. Nyan kok titik lah. Koma. Infus nggak masuk lagi, semua nggak dapat lagi, tapi masih hidup. Mana ni setengah mati ni. Tapi mantong, na rezeki geutur malaikat jak bri makanan banyak. Ya, nyang tanyoe rasa lapar. Bunoe deuk, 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 deuk mereka itu yang dimakan itu adalah merupakan harta. Rezeki geutanggung lé Allah Taala. Maka seandainya tanyoe, contoh tanyoe, bulan Ramadan, kan mati tanyoe. Mati tanyoe. Watèe deuk. Tapi hana mati. Bulan puasa memang sengaja ada makanan tidak. Ya. Tapi kan dia memang hana makanan. Ya. Hana makanan, geupeutanggung makanan lé Allah Taala bagi proses malaikat. Mantong na rezeki gobnyan dia. Hana di tanyoe. Bertahan dia, lhèe uroe hana makanan, mantong udép dia. Bak adat, hana udép. Ha, itu rezeki namanya. Nah, yang kalian nikmati itulah harta. Yang kalian keubah-keubah itu harta. Rezeki itu tak bergantung Allah Subhanahu wa Taala. Bila ada tanyoe hana sita buat itu bak gob. Kan? Tapi nyang tanyoe takalon lahé, hana roh nyoe tunggu. Hana tanyoe sapeue nyan. Tapi mantong nyang teuga, mantong hana masalah. Ék geuteuk, rupanya mantong gobnyan geujok rezeki lé Allah Taala nyang laén. Cuma hana peue tanyoe, hana nampak pada kita. Ya. Bacut dulu. Ya. Nyoe misalnya bak proses habéh umu umpama jih, ya. Proses habéh umu, ureueng umpama jih bak kejadian yang dizalimi umpama jih. Dizalimi. Kan mungkin kan karena misalnya bak dizalimi, ureueng nyang apa, keluarga korban, apa kan, limo baeu. Umpama jih ureueng nyang berkunjung, tu jeuet tamaklumi nyan, ya. Sedangkan bunoe kan hanjeuet mo baeu misalnya di negara lain. Di dalam ilmu tauhid, terdalimi, mendalimi, nyan ka teuatur. Kan? Ketika ada seorang yang didalimi oleh orang dan yang ditinggal tersebut mengenang saat yang didalimi tersebut. Nyoe kan? Kemudian geumo lé gobnyan. Geumo nyan. Apakah dalam keadaan itu jeuet musibah bagi gobnyan? Musibah. Ureueng nyang didalimi bunoe brat nyan, nyan. Di depan mata, terinang-inang, tergiang-giang, terbayang-bayang nyan. Geumo, geumo, geumo. Tapeugah, nyan ketentuan Allah. Didalimi nyan kon dalam keadaan kan diatur lé Allah Taala geuh. Maka droeneuh harus menerima apa yang demikian tersebut. Maka geutanyoe harus bermantap tauhid. Yang terdalimi nyan sebenarnya paling le pahala nyan. Tanyoe mantong hana sanggup melihat. Tanyoe mantong hana sanggup tanyoe melihat ketika didalimi tersebut. Tapi pada beliau tersebut itu paling banyak pahala demikian. Diikat, kemudian ditut, dicutit, dikek, dipeuôh, pokoknya didalimi lah mereka. Contoh awak Rohingya yang ka dizalimi yang luar biasa. Apabila teguh imannya sebagaimana sejarah Asia, bagaimana? Dalam ini. Tapi hana berubah. Pakon iman tidak akan dijual. Ha, makanya khawatir, peugah tetap watée saat-saat takalon umpama lagée lôn peugah malam teulipon. Bila memang benar kisah itu, memang pendapat yang kuat itu turun Nabi Isa itu ada udép bersama geutanyoe 40 thon, maka tinggallah geutanyoe 16 thon tu. Pakon? Bak tafsir mengatakan bahwa umur dunia tidak sampai 1500, tidak sampai. Anggaplah sampai 1500, kata betul kalkulator, 1044, 1444 roh nyoe Hijriah. Nonton Nabi Isa ureuëng udép 40 thon. Kemudian geujok donya lé Allah Taala, maka keutinggai 16, tengok. 56. Nyoe buyuh, ya. 56 tambah 1444 jadi 1500. Meudép bersama Nabi Isa 40 thon, dengan 16 thon ni, 16 thon tu, oh. Kiban. Itu beda cuma mantong itu orang sama tu. Khawatir. Maka ureuëng nyoe payah peudalamkan iman geutanyoe lewat geutanyoe, yaitu adalah yang mendekatkan diri kepada Allah. Nah, jangan terlalu lalai dengan kehidupan dunia, sebab tanyoe akan menyesal semua di yaumil qiyamah. Ya, kan? Nyoe masa yang luar biasa betul. Nyoe zaman fitnah yang berat sekali. Nah, maka pertanyaan bunoe, dizalimi lé gob, gobnyan geumo, tanyoe di samping, tapeugah, nah, mohon maaf, geumo. Ada seorang hamba Allah meninggal, anak semata wayang dan pintar sekali ni. Nyan agam jadi no. Dah, aduh, aduh. Nyan badai, badai kamu, badai lagi. Kemudian, kamu hadirlah ke sana. Watée uroe nyang keudua, mantong geumo mak, mantong geumo. Siapa yang berbicara? Al-Mukarram Abu kita bersama. Geupeugah lé. Ketika uroe nyoe geutanyoe di dalam masa udép tanyoe, melihat secara zahiriah, ureuëng lam dayah meuninggai setelah menuntut ilmu, gobnyan lam dayah meuninggai teungoh. Nyan kon meuninggai seolah lam syeuruga, teukeudi geukheun laju. Allah Taala geupanyang umu aneuëk geutanyoe dalam keuadaan 1 menit mantong jeuet. Teukeudi nyoe teukeudi. Geupanyang umu lé Allah Taala lam 1 menit, dalam 1 menit dia keluar daripada pendidikan agama, dia meninggalkan ibadat, tanyoe roh mati lam maksiat. Roh nyoe depan mata kita melihat. Untuk apa yang kita tangisi? Sedangkan tanyoe mandum tahu bahwa Allah mengharapkan apa? Meninggai lam taat Allah Taala. Langsung mak, aneuk pun. Kenapa? Nyoe bunoe bukan, nyoe cit ka pike, nyoe geupanyang umu teuh bacut, bacut teuh geupanyang umu. Ka pike, roh lam maksiat. Nauzubillah. Tujuan geutanyoe ureuëng tuha-tuha jameun geumeudoa, "Ya Allah, beumeuninggai lôn lam taat, malam Jumat bulan Ramadan." Itu kan doa untuk meninggal lam taat. Di depan mata kita melihat lam taat. Tapi ingat lagée beuklam. Kan? Kita mengharapkan mandum geutanyoe jih ureuëng nyang taat, tapi di pandangan Allah tak taat. Akhirnya hanya husnuzan, hanya bu'dan, hanya buruk sangka atas nama bahasa. Karena itu yang malam Nabi Musa ditegur. Seorang pemuda meninggal beliau tidak mau disolatkan, tidak mau dikuburkan, tidak mau dimakan, Itik dalam ék teumeu. Ya kan? Kan Tuhan Allah geubri peurintah Musa, susun pemuda tersebut, engkau solat itulah wali tu. Maka dia dalam hatinya beuna lhée peukara. Lam hatinya. Tanyoe lam hati beuna ada lhée peukara nyang teuka mutlak. Yang pertama adalah bila tanyoe ka roh buet maksiat, beuna lam hati, "Ya Allah, sebenarnya aku benci maksiat itu, ya Allah." Lôn nyan memang hana galak. Ketika tersebut, saya tak suka. Roh lam maksiat langsung, "Ya Allah, lôn hana galak," tapi ka roh, "Ya Allah, dan taubat, terima taubat, ya Allah." Yang kedua, cinta orang yang soleh. Meungon orang yang soleh. Meungon ureuëng nyang soleh akan geujok syafaat sebagai ureuëng soleh. Pat na ureuëng soleh ka? Pat na maulud ka? Ka jak maulud. Pat takon geupeugah, ureuëng jak bak maulud lagée jak bak keubeuen syeuruga. Kan? Di pat maulud. Hah? Di maulud, ramé. Ada maulud? Ada kan? Ureuëng minggu dah. Ketika tersebut dalam keadaan bunoe geutanyoe taduek ureuëng soleh, mulia geutanyoe. Ha, Kemudian yang ketiga, geukheun lam hati, "Ya Allah, seandainya ada orang yang fasik, orang jahat, dan datang orang yang soleh meminta bantuan kepada diriku, maka aku utamakan orang soleh dulu, tidak aku utamakan orang yang fasik." Meninggal gobnyan menjadi waliullah. Nyan ada cerita muklam, beuna tamé lam hati geutanyoe untuk geutanyoe merasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Meunyoe taklid, geutanyoe tabiarkan lagi, biasa tu masih, Bang. Berarti dah bukan akan jadi. Hai, betul ni. Mereka ka aman. Bék gara-gara geutanyoe terazab mereka. Bék gara-gara kita menangis berat-berat, mereka juga imbas roh dalam pada maksiat. Makna jih geuazab mereka gara-gara tanyoe klik, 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 klik. Dan riwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya tatkala meninggal anak Ibrahim alaihissalam, mengalir air mata, maka berkata bagi Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, adakah tiada ia? Sesungguhnya engkau tegahkan kami." Ya, kan? Daripada menangis. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hanya sesungguhnya aku tegahkan kamu daripada dua suara yang fasik keduanya." Lagi, yaitu dalam keadaan bau keduanya. Dan yaitu hana gét suara bunoe dua boh nyang geuteugah Rasulullah, yaitu suara noh, yakni mengangkatkan suara saat menyanyi. Ha, kan? Suara nohin, nohin nyan mo raya su dan menyanyi-nyanyi. Maka Nabi nyang sabe geumo. Pakon aneuk geuti bunoe tanggapan yatim. Inong jipeugah Nabiullah Nuh. Inong tu kamoe. Inong lôn peugah. Jak peugét bunoe lam keadaan kapai datang bukét. Ha, aneh banjir. Kan? Maka Nuhin menangis. Ya, jadi mari Nabiullah Nuh yang selalu menangis, hati ampun bak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, bahwa sungguhnya adalah dan daripada menggaruk-garukkan mukanya dan memecahkan leher bajunya. Dan tetapi inilah rahmat yang telah menjadikan akan dia Allah Taala lam hati yang kasih sayang. Kemudian bersabda ia alaihissalam, bermula hati itu duka cita dan mata itu mengalir. Ya. Ya. Katanya sahabat, "Ya Rasulullah, Ibrahim imo meninggai aneuk gobnyan. Pakon Allah hana teuga?" Ya Rasulullah, bunoe. Wahai sahabat lôn, air mata itu wajar keluar sebab hati duka cita ipoh di bawah mata. Akan menangis, tapi jangan angkatkan suara. Kan dia tidak mengangkatkan suara. Yang aku larang, mungkin Allah dua boh suara yang paling benci, dua boh suara tersebut, yang pertama seruling, yang kedua ureueng nyang mo raya-raya su. Ya, kan? Nyang suling hana gét. Hana gét geutanyoe bagi nyang suling. Dan riwayat daripada Wahab anak Kaisar radhiyallahu anhu, bahwasanya Sayyidina Umar melihat ia akan seorang perempuan berteriak-teriak ia atas mayit. Maka menegah ia akan dia, maka bersabda ia Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tinggal olehmu." Ulang balik, daripada Wahab anak Kaisar radhiyallahu anhu, bahwasanya Sayyidina Umar melihat akan seorang perempuan berteriak ia atas mayit. Maka menegah ia akan dia, maka bersabda Nabi sallam, "Tinggal olehmu akan dia, hai Aba Hafas." Maka bahwasanya mata itu menangis dan nafas itu dalam kan ke meratapi keunak ke hinak ke kuniak menangis non di mo, nafasnya dalam keadaan kena bahaya. Ha, dan masa agama Islam itu adalah sangat baru. Nyan ban mantong nyang tamong Islam. Baru datang. Maka biarkan demikian tersebut. Belum untuk syiar bawahnya. Maka bèk teugah-teugah ni. Iban bijak. Maka geutanyoe na ureueng di watèe jak beuet teungku geucerita. Teungku, lôn bertanya, lôn dosa. Oh, neraka lôn. Nyan nyang kuampuni dosa. Nyan parah brat. Nyan cukup brat. Padahai geutanyoe untuk jinak-jinak ureueng teungku. Dosa mantong bacut nyan. Ureueng-ureueng awai dikueh jeunazah, beusetubuh jeunazah. Na droe. Awak nyan teungku, habéh, habéh, habéh. Bertaubat lom. Ureueng kota ulama beutôi lam syeuruga. Maka bertaubat. Bèk meunan tu kota nyang mata nyoe, oh, nyoe gawat. Nyan parah, nyan hai beri moli kan. Hai apa ni? Nah, maka peugah bunoe, bèk teugah-teugah lé Saidina Umar bahwa itu Islam baru sekali, mantong baru that gobnyan. Islam itu sangat baru bagi gobnyan mantong. Cuba bèk tegur lé, biar nanti kita nasihati. Nah, padahal dikit-dikit belum. Nah, ada pertanyaan? Lanjut, tapi mo boleh, tapi bèk mo, mo bak, mo raya suhan geubi. Faslun, pada menyatakan sabar atas bahaya. Cerita daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya bersabda Nabi alaihi salam, "Awwalu ma kataba bi qalbi fil lauhil mahfudhi bi amrillahi ta'ala, inni ana, anallah, la ilaha illa ana, wa Muhammadun abdi wa rasuli, wa khairati min khalqi min istilami li qada'i wa sabru ala bala'i wa syukri li ni'mai, li ni'mai, akatabahu sadiqan wa ab'asahu min siddiqina yaumil qiyamah. Wa adkhul jannah wa man lam yastaslim li qada'i wa lam yasbir alal bala'i wa lam yashkur ala ni'mai fal yakhruj min tahtis sama'i wal yatlub rabban siwai." Iban cerita. Cerita tentang masalah sabar. Bahwa sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, artinya pertama-tama yang disurat pada alam Lauh Mahfuz dengan perintah Allah, titah Allah Ta'ala, bahwa sesungguhnya Aku Allah. Nah, bukan. Bi amrillah ta'ala. Ana, inni ana Allah. Bahwa sesungguhnya Lôn Allah. La ilaha illa ana. Tiada Tuhan selain Aku, katanya. Wa Muhammadun abdi wa rasuli. Dan Muhammad itu hamba-Ku dan pesuruh-Ku. Ya. Wa khairati, dan sebaik-baik, terlebih baik daripada min khalqi, daripada seluruh makhluk. Yang diakui terus oleh Allah. Nabi Muhammad nyan sebaik-baik makhluk oleh Allah Taala. Ya, dia berkata bahwa sesungguhnya barang siapa menyerahkan diri kepada hukum-Ku, dan sabar ia atas bala-Ku, dan syukur ia akan nikmat-Ku, niscaya Kusuratkan akan dia dengan jumlah hamba-Ku yang sadiqin-sadiqin, dan Aku bangkit akan dia pada hari kiamat serta orang yang sadiqin-sadiqin. Dan Aku masuk akan ke dia yaumil qiyamah wa adkhil jannah. Lôn peutamong lam syurga, kata Allah. Tetapi, ya, watèe nyan, wa man lam yastaslim li qada'i, wa lam yasbir 'alal bala'i, wa lam yashkur 'ala ni'mati, falyakhruj min tahti sama'i, wal yatlub rabban siwa'i. Barang siapa, kata Allah Taala, ya, kan? Tiada geuteurimong, hana geutem mereka tersebut. Dalam keuadaan barang siapa menyerahkan diri bunoe bak huköm, terima pasrah, sabar atas bala, syukur atas nikmat. Kemudian geutuléh ureuëng tersebut dalam kelompok orang-orang benar, dan geubangkit singoh yaumil qiyamah bersama orang-orang benar, dan Aku masuk dalam syurga, kata Allah. Dan barang siapa tiada menyerah, hana geuteurimong bagi huköm-Ku, tiada sabar atas bala-Ku, tiada syukur atas segala nikmat-Ku, maka hendaklah keluar ia daripada bawah langit-Ku, hendaklah tuntut ia akan Tuhan yang lain daripada Aku. Beungèh ngon Allah. Ketika hana sabar di atas bala Lôn, kata Allah, hana syukur di atas nikmat Lôn, maka ibi lam donya nyoe mita Tuhan laén Lôn. Orang bilang, pakai ngon. Allah. Nah, maka orang banyak sekali terbuka syukur di atas nikmat. Le that ureueng hana syukur di atas nikmat. Pakon? Karena menganggapnya bacut. Alah, ban nyan, umpama nyoe hana rezeki banyak, bacut. Ha, hana syukur berarti. Walaupun bacut, nah syukur dulu, mungkin Allah Taala tambahkan bertambah-tambah yang lain. Kemudian telah berkata, yaitu Al-Faqih Abu Laits As-Samarqandi, rahimahullah taala, bermula sabar atas bala dan menyebut akan Allah Taala pada ketika bahaya itu setengah daripada barang yang wajib atas manusia. Dari karena bahwasanya apabila menyebut-nyebut akan zikrullah pada demikian tempat itu, niscaya ridha ia daripadanya dengan qada Allah Taala dan menghinakan bagi syaitan. Ureueng nyang teurimong sabar atas bala, maka imbih talu Allah berikan kemenangan di atas beliau. Kenapa? Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama orang yang sabar. Dan berkata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah, bermula sabar itu atas tiga perkara. Yang pertama, sabar atas taat. Yang kedua, sabar di atas maksiat. Yang ketiga, sabar di atas bala. Maka geujok teuk bunoe pahala. Barang siapa sabar atas taat, niscaya memberi akan dia oleh Allah Taala pada hari kiamat 100 boh derajat. Nyan ureueng sabar di atas taat. Kiban sabar di atas taat? Uji lah, hai jak duit. Hai jak duit. Kan? Hanya na kendaraan, na mantel dan sebagainya. Alah, oh, dah, dah. Tapi hana sabar di atas taat. Ketika subuh ka teubangun, sudah, alah, dah, dah. Akhirnya terlewat, maka hana sabar di atas taat. Makna sabar taat lawan. Terus pahala jatuh. Ya kan? Lewat syurga, lewat ibadah. Walaupun secara hakikat kita mencari ridha Allah, tapi dapat ridha Allah itu lewat peubuet taat. Yang kedua, sabar di atas bunoe geupeugah. Tengok akan geupeuék geutanyoe adalah 100 derajat. Tiap-tiap satu derajat itu barang antara langit dan bumi. Dan barang siapa sabar di atas maksiat, niscaya memberi akan ia Allah Taala pada hari kiamat itu 600 derajat. Bunoe sabar di atas taat 100 boh derajat. Sabar di atas maksiat 600 boh derajat. Kiban, nyoe na imam udah jadi boleh dengar. Alah, lôn mati. Hajat tu, hana kalon. Alah, mati. Nanti jak besi, dok, dan kuah, nama tu. Nyan hana pahala. Nyan hana pahala, bacut hana pahala. Pakon buet nyan hana jeuet mabuk nyoe, karena sesuatu ureueng polisi, sesuatu karena na WH, sesuatu karena na ayah takut keuneuk meulôn, keuneuk lôn, bukan karena takut ke Allah, maka adalah beuna geutanyoe rawai beuna maté nyoe menjunjung segala perintah Allah, meninggalkan segala larangannya Allah. Tinggai bak buet maksiat, beuna diingat, yo ka azab Allah. Nyan barô meuteumé derajat 600 derajat. Inoe keu peungawét nyoe, jak di ureueng, aku cit teubulu. Pakon, takut digrebek. Ya, berarti kita takut bukan karena zinanya, takut digrebek. Nah, kita tak dapatkan derajat 600 derajat. Tapi betul-betul takut bunoe tinggalkan maksiat karena takut nanti ditamong azab Allah. Nah, itu maka 600 derajat. Kemudian, dan tiap-tiap derajat itu adalah antara langit dan bumi. Dan terakhir, dan barang siapa sabar atas bala, ujian, rintangan, hambatan geujok Allah, niscaya memberi akan Allah Taala akan pahala dengan tiada terhitung, tidak terkira-kira. Berarti brat that bala geujok lé Allah. Nah, meusabar untuk le pahala, watée geujok ujian bala musibah lé Allah, beuna sabar. Nyan mandum ka takdir Allah, geutanyoe cara menyikapi saja. Tateurimong nyang gét, berarti gét. Tateurimong hana gét, hana gét. Lagée contoh geutanyoe maaf, na aneuk teuh kutimoe. Itamong pikiran lôn, bék kamoe, bék kamoe, ka cuti, meutamah ibu, bék kamoe. Ka cuti mah ibu orang tu. Pakon hana pikiran nyang gét. Dah mula laén-laén. Wajar anak kecil menangis, wajar anak kecil bandel. Maka lam keadaan 8 buleuen, 9 buleuen lam kandungan, hana lôn poh-poh. Pakon uroe nyoe lôn cuti aneuk, maka lôn teuingat nyang seumata wayang, mungkin teungoh nyang besar dia yang berdoa kepadaku. Itron amper beungéh. Pikir yang baik. Contoh pun, sehingga terhipnotis, terpatri dalam pikiran anak tu, sehingga ganggu psikisnya, psikologisnya terganggu jiwa anak. Sidroe aneuk ketika lheueh jipajoh bu, kemudian dia berikhtiar jak pinah pingan nyoe meujak peuduek bak teumpat kotor. Di dalam perjalanan, rhot pingan beukah. Nyan kiban bahasa mak, bahasa ayah. Ka teunak peue tapujoe. Oh, mata. Ya, kan? Kiban, sudah sama mau bilang, "Jangan balap-balap, jangan balap-balap." Kaprek, prek, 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 semua. Singoh han tem pinah lé pingan, salah. Kenapa? Udah makan, bawa ke sana. Han tem pinah lé. Takut ulang terjadi rubah nyoe. Hampir. Bagus, memang anak ayah hebat. Setiap makan pindah, tapi nggak apa-apa. Yuk, jatuh itu kita bersih sama-sama, ya. Ci peugah nyang gét tu. Alhamdulillah. Berarti spot dia membina anak dalam kebaikan, dia akan terbawa nanti dalam kebaikan. Tapi kalau kita marahi, kita tuntut, itu paling bahaya. Maka akan mengganggu pola jiwa anak, sebab geutanyoe tamarahi beliau. Padahal dia tidak ada berpikir untuk melambung tepinya. Gara-gara terjatuh, masa kena marah. Contoh laén, nyang hana utak, mak beuaneuk. Bunoe mak ka haba ngon gob. Aneuk ijak bajak kupi aneuk. Watèe rempok lé Honda, kan hana utak. Hana utak tu. Anak kecil. Mana tahu dia? Mak bunoe hana sadar diri. Peugah anak, peugah anak bajak tu. Yang marah itu sebenarnya salah. Bah, ya Allah, aneuk itu, nyan salah aneuk bunoe, kan perlu lalé. Nyan sawajan aneuk dan aneuk nyang imbas, naudzubillah. Maka banyak anak yang korban. Contoh, yang terjadi masalah siapa? Mak. Mak berbuat zina. Aneuk imbasnya. Boh itu, aneuk zina. Mak nyang meugét desya. Aneuk fitrah, yuladu alal fitrah, imbas nama kepada anak. Maka dia bila taat ke Allah, dia orang yang paling takwa kepada Allah, masuk surga. Dek, apa dia sama tempat dan bertemu azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kok bilang, "Oi, kah aneuk zina, apa khabar?" Bak lah. Terkejut, dia tak tahu. Merahasiakan oleh ibunya, merahasiakan oleh keluarganya. Tapi beliau tahu. Ya, apa khabar kau? Kah aneuk zina hantar bang lu, bak mi. Beliau tidak lanjutkan lagi. Surah azan, pulang ke ibundanya, dia tanya, "Mak, peue lôn aneuk zina?" Ya. Soe peugah kah aneuk zina? Bilal nyang peugah lôn aneuk zina, noh hanjeuet bang, hantar bang. Limo beliau tersebut akhirnya terangkat di rumah, karena malu sekali. Nyan nyoe payah kata aku sebenarnya. Tapi karena bunoe ketentuan Allah, oh, jadi bahasa bunoe, hana boleh buat. Kalau kita berpegang tauhid. Tapi ingat, yang lahé aneuk zina adalah maknya. Maknya yang berdosa, memikul dosa orang tuanya. Sebab anak yang lahir fitrah dia. Bila anaknya perempuan, menjaga mantong. Ketika dia mau akad nikah, bèk dipeunikah lé yah nyoe. Soe peunikah, ijak keudroe nyoe jih bak hakim. Jak bak hakim, jimé lé yah. Mohon maaf, Pak Kawa. Lôn jak peugah haba ngon Pak Bacut. Peue masalah? Kan masalah bacut. Duek kan, Pak Kawa. Kamoe ka silap, ka silap, ka salah. Dulu kami tidak lakukan apa, bukan nafsu. Ka terjadi hal lain. Oh, kamoe pun. Nyan Kawa pun. Apa nak peugét? Pajan nak peugét? Nyoe Kawa. Berarti nyoe kamoe jak peunikah aneuk, memohonlah bak Kawa dan sebagai wali hakim. Beudôh aneuk inong bunoe, diserahkan langsung bunoe. Nah, wahai Pak Hakim, lôn taslimkan diri saya kepada droe untuk menikahkan lôn deungon si pulan, si pulan deungon mahar sekian emas tunai. Seperti Pak Hakim, ka lôn teurimong taslim droe akan lôn peunikah gata deungon agam nyoe deungon mahar sekian emas tunai. Selesai. Habéh tu. Habéh. Watèe soe meunikah, teuseubut lé Pak. Lé Pak Hakim. Lôn peunikah si pulan-pulan. Lôn akidah na. Ka beureh. Teututuplah aib. Hana masalah. Pakon geutanyoe jeuet tabongkar aib gob, maka geupeugah, soe nyang bongkar aib gob, Allah Taala akan bongkar aib kita. Kita semua punya aib. Kita semua punya masalah. Semua geutanyoe na keukhilafan dan keusilapan. Tapi Allah tahu. Ka geupeugah ikot bak kitab Majmu' Al-Musannafat apa katanya? "Aku sayang kepada kalian. Aku tutup aib kalian, tetapi kalian membuka aib sendiri," kata Allah. Yang kedua, Aku sayang kepada kalian, walaupun kalian tak bertobat taat kepada Lôn, rezeki Aku berikan. Yang setiap kebaikan Lôn peutrön bak gata, hai hamba Lôn, tapi setiap malam engkau naikkan maksiat lapor bak Lôn. Itu kata Allah. Ayo, di mana Allah sayang kepada kita? Hana talakée, hana taibadat, rezeki geujok. Geukheun Allah Taala, "Lôn selalu memberikan rahmat keu gata, kebaikan turun kepada kalian. Tapi ketika malam, engkau dibawa lapor oleh malaikat keburukan yang engkau naikkan kepada Lôn." Soe jahat, soe brok, Lôn peudon. Maka kiban cara tadi, geulapor malaikat, beuti gubernur nyang gét, nyang gét tapi supaya Allah dalam keadaan melihat dengan penuh rahmat dan kasih sayang. Nah, pertanyaan. Jadi sabar, ya, kok. Menurut Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, menurut sabar ada tiga. Sabar di atas taat, pahalanya 100 boh derajat. Sabar di atas maksiat, menurut 600 boh derajat. Sabar di atas bala, hana berujung. Cukup dia pahala sabar di atas, yaitu adalah geucok bala Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, kamu malam. Amin. Keluar nyawa daripada badan. Ibarat, baru tanyoe tu nyawa dawa malaikat. Nah, iya. Berarti nyawa. Jaroe nyoe nyang ibadat, gaki nyoe pajak beuet, babah nyoe baca Quran. Nah, berat tu. Nah, dia yang berat. Tinggal malik maut rumah. Ya Allah, kiban hamba lôn, patéh lôn tarek nyawa, hai dingin, oh, hai dem, semua protes. Nama, bismillah, pada tanganku, pada tanganmu, nampakkan kepada hamba-Ku, maka keluarlah hampa,